Oluline võit ja ega siin meil järgmised mängud tulevad samasugused, et Kalev ja peale seda kohe Tammeka, et kolm väga tähtsat mängu järjest, et kindlasti väga magus võit ja eriti veel siis sellel ajal, kui siis homme on Ivanil ka sünnipäev. Homne sünnipäeva laps toonitas pärast mängu meeskonnale antud kõnes ka, et eesti keeles lihtsalt öeldes ära ei tohi tõusta selle ühe võidu pealt, viitas samadele mängudele, mis sa just üles lugesid, mis ees seismas. Jah, et ega seda on ka ju selles mõttes varem näidanud, et kui meil siin ka eelnevalt olime päris pikalt ilma kaotuseta, siis Levadia tõi ka korraks meid nii-öelda maa peale tagasi. Et ma arvan, et me ei saa kuhugi nii-öelda kõrgustesse tõusta ja ilmselgelt hetkel oleme ka. Me oleme Pärnu ka samadel punktide peale hetkel. Kuidas sa kokkuvõttes tänase mänguga sealt külejoone tagant rahule jäid? Väga kiire avavärav, aga siis jäime päris tükiks ajaks Pärnu surve alla. Sealt edasi läks nagu toredamaks, aga algus oli vähe konarlik. Ja ma arvan, et nii nagu sa ütlesid, siis see esimene kiire värav võib-olla võttis kohati need kõige suuremad pinged maha, aga siis ka ega Pärnu pidi võib-olla natukene rohkem meid survestama hakkama ja kõrgemale tulema. Et siis kohati võib-olla jäime liiga nii-öelda siis ühte mänguplaani kinni, et püüdsime kogu aeg keskelt ennast läbi suruda. Et siis Pärnu sai mõneti sealt päris head nagu võimalused loodud meie vastu, aga siis oli vist, kui ma ei eksi, Jussif üks pikem pall liini taha penalti ja siis läks tõesti natukene lõbusemaks. Ja lõpetuseks saime eilses tuublimängus, mille tulemusest me rääkida ei taha. Saime juba näha ja täna ka pingil näha, Paide Laatsarit on nüüd peaaegu tühi. Ja mõned on seal, et Simon on ka veel ja mõned nooremad poisid Einer siin näiteks. Aga jah, et saame trenni teha päris suure hulga mängijatega ja kõik mängijad on tähtsad, et igal ühel on oma kindel roll võistkonnas, et jah, kahjuks küll, eile tuubel võib-olla ei olnud oma ülesannete kõrgusel, aga ma arvan, et seal tehakse ka omad korrektuurid. Sergei, teist kodumängu järjest saan sind kaamerate kutsuda ja täna kahel korral jalgvalge, väga kiire avavärav ja penaltist kohe teine värav otsa ja 3-0 võit kokku võttes. Täna realiseerimise osakonnas sujusid asjad päris hästi. No ja kui võtta seda, et sel aastal ma ei ole veel ühtegi väravad löönud, et see kord õnnestus ja kõige tähtsam on see, et 3 punkti saime. Kaitses jäime natukene pärast seda sinu kiiret avaväravat surve alla, aga ülejäänud mängus kuidagi täna jooksis hästi seal keskvälja ja ründelini vahel see pall ja võimalus oli. Niin, nagu ma ütlesin, 3 punkti on kõige tähtsam, aga ilm oli ikka ka raske väljaks selline, et ei olnud kerge. Terve meeskond, ma arvan, oli väga tubli, et ei olnud kerge mäng, aga võit tuli. Märg ja pehme väljaks, kas ta võtab enne kõike jõudu ära või on see, ütleme, selline alateadlik ettevaatlikkus tekib? No alati on raske mängi, aga ütleme, et meil, ma arvan, siin Paides on parim väljak, et oleks me mängin kusagil mujal, ma arvan, oleks veel raskem, et ideaalne sirge väljak, aga ikka väga pehme, et jalad ikka nagu väsivad väga kiiresti pehme väljaku peal. Kodupoole täna väga hea tujuga. Jah, muidugi, jah.